Nyob rau nag hmo hnub tim 4 lub 6 hli ntuj xyoo 2025, tau tshwm sim muaj ib qho teeb meem uas txaus rhiab kawg nkaus hais txog tau muaj ib tug nab raj kub sai tau los nkag rau cov niam txiv pej xeem ib lub tsev nyob rau ntawm lub zos Phu Xis hauv nroog Haj Txhais Foos xeev Tuam Coob Vees Cas. Tus nab li hais dhau los no nws muaj qhov ntev li ntawm 13 mev thiab hnyav txog li ntawm 2 kis lus kas tawm. Qhov uas txaus rhiab txaus ntshai tshaj plaws yog tus nab no tau los nkag nyob rau hauv cov niam txiv leej pej xeem lub tsev thiab tseem los nyob kiag rau ntawm lawv lub chaw pw. Yog li no thaum lawv pom tus nab no lawm lawv kuj yoob thiab ceeb tag nrho, lawv ntshai kawg nkaus. Lawv thiaj li tau ceev nrooj hu rau noj kub phais nyob rau ntawm Npab Hom, txawm rau qhov kom noj kub phais no tuaj mus nrog lawv ntes tus nab. Yog li ntawd noj kub phais kuj tuaj nrog ntes tus nab ua ua txog qhov kawg lawv kuj ntes tau tus nab zoo li cov duab peb pom no lawm. Tab sis lawv kuj yog siab zoo thiab lawv kuj tsis tau ua phem rau tus nab no li cas. Lawv kuj muab nws nqa coj mus txog rau tom ib qho hav zoov uas deb thiab muab nws tso mus lawm. Yog li ntawd ib tsoom saib sawv daws, lub sij hawm no kuj yog ntuj nag nqis lawm, tej nroj tsua tom tej los kuj fab hnyo tuaj. Peb sawv daws yuav tau ceev faj txog rau ntawm tej kab li hais dhau los no.